Milijarder I Izvršni Direktor, Pronašao Izgubljenu Ljubav u Autobusu. Bila Samohrana Majka, koja ga prepoznala zora, se probudila taya I siva. Poput starinsk fotografić iz mušena vremenom. Luka vukovaju. Vavijek zij im. Sinanin za mok, u finansijskim kruznesima. Stazjao ispod nadstreknis tramvajski stanis. Osakažui kako mu se hladnoka jetra, uvlaki ispod koku. Bio ajivan nenametlivo. Hamno odielo, bez ikikve aznaka. Kaput od venin gabardine. Koji kupio u jednom malom second handu samo. Zato pesjicio na onaj, sto nocion jegov jed. Nij zalio bidi prepoznatliv. Danas nij bio asterisk likavio. Milijarder asterisk. Vek samo luka. Vavik koji pokusava pobjeki od vlastite shin. Autobus lineage 268. Stauji prednim kripili kaknakama. Ispustijui zada dizela, I makrab kalika. Anutra, autobusci biotopligi. Ali ni I priotolskiji. Retki putnici, umorni radnici. Studenica koja zarila u telefon. Starix vrekakam punum kupusa. Svi su bili zaterini u svojim svjetovima. Luka sheo kraj prizora, gledajuki. Kako se kaplijiskais spajaju po staklu. Ondaru ugledao. Nij bila spektakularno lijeba. Nij nosila markanu ajuku. Nij imala tunemetljivu oru vaznosti. Koja pratilazin jegovan drustvu. Bila Obikna. A upravo ruji ta obitnost uzanila savrzenom. Ana horvit. Nizina kosa. Nikos blistavo plavakao lietno nibo. Sada bila priduzena tornova. Nerdno svezana u rep. Na likujaj bilo tragova umora. Sitten bor oko okiju. Blego stisnit usen. Dr. Vala zar ruku jakaka koji nesterplajivo skaka poshadalu. Asterisk. Mama, znasli koliko tyrannosaurus zuba? Les dezet. To kao da reda vilika. Jezin smija. Taj smija, bio isti. T. Toplivi procedure, ko su nakada mobil rastopidi elid u luki. U tom treneku. Regime se petfarilo u kaos. Vanest godina ranich. On I ena, studenti ekonomij. Zaljubljeni de ujuj. On ambitiozny sin obrntika. Ona kasijai kolska guvitelja. Iz malog salapakrai karlovka. Asterisk. Kad zavrimo fakultet. Outputovat jemo u Japan. Asterisk zaputao jaj. Jedni noki, daksu lezali na trevi, u parku Maximir. Asterisk. Cupitu tikuku es pogoldum na mor. Ona se nazmajala. Samo mio bikai de neses postati laden businessman. Koji gleda lud preko ramena. Onda, bez riezi. Nestala asterisk. Jednog jutra. Nezina soba u studentskim domu Bila, prazna. Nezina registrasija na fakultetu. Panestena. Kao da nikada nij postojala. Autobus naglo zakazio. Izvukovki luku izaspamin. Ana se instinktivno bešala premisajnu. A luka isprugio ruku da zostavi. Doter. Previn put nakon venest godina. Njezina koza, bila rapavija, nigo sto se shakao. Vjerojatno od stalnog pranjasuwa, nozenja vervika. Borb za prizivljevanj. Vala, pronmila Na isluteki digi vavik koji ruji poterzao bio vavik kojem jednom dalas fi. Luka zalio vrisnuti. Zalio abatiti njezi ino lis, I viknuti. Asterisk. Pogoldimi ana. To samya Luka. Asterisk ali nij. Sto ako taz jekik nijen jagov. Sto ako ona shretna bez nega. Sto ako ga asterisk idoljeni zeli vijeti?
Stanica, trg jelazika. Energy ustala. Pravuklasina ke sebi, I crenula prema izlazu. Luka g skozio na noj. Ana. Alin jagov g glas, izgubio u tuknji motora. Ona g izasla. Akiza g adma pazela padati, ponjezanin plitnin vradima. Jezin sin g vignuo. Nesto veselo. Aonaga g podidla u narukye. Smijupi se, dak g trakala prema, nadstriknichi. Luka g stajao na stepine kama autobusa. Osaka jui kakomu se sejeli zivit, rispada u tam jednam treniku. Ni mozekmi opit pobjeki. Zapnuo g, daksumu se pesnis dezali. Luka g stajao ispert autobusa. Dak g kiza razmazivala. Svetliona ulis. Ana g nestiala umraku. Thukuki za ruku jakaka. Koji g podzjasao. Non jega samigu dj nj stvu. Ana. Zostavi se. Gov g glas biohropov odnis gavarini riezi. 12 godina ranij studentski krevit. Ana unjeg ovoj majisi. Crvenih okiju. Ostages lisenem ili ides usurik. Tuji samo nad vij godin ... Evolue du godad postana jeden odnjih. Sada, na ulisi, ana se akranula. Njizinim ochima naija bilo lutenje. Samo tuj. Luka. Molente ... Marco. Ni zna ... Chekek gistisnu mazvinu ruku. Kojion mama? Mercedes says Ostavio uzenji. Vaza u odielu. Gospodin. Vukovio. Hitno vastres. Ana g pogolda auto. Palukin odiela od 5,000 euro. Vestitum. Zapnula g. Postausi onosto si uviek prezirao. Dakchi auto odlazio. Luka g video kako Marco brise Mianisus. Ni placi mama. Obekam ga ku uveek bidias tobum. Riezi koj g Luka trebao reki prij 12. Godina. Ana g dirthala dak g otkriva vrata svoj kukis u predgravu. Marco g vet bio u krevechu. Ali ona nij magla smirdi ruk. Zastoseon ratio? Nakon taliko godina ... U tizini. Od farila g tudiju na dnu ormara. Fotografija is studentski dana. Lukas mladnakim azmaisham. Ona. Srukam na turbu. Turbu koji g jos bio raven. Marco g zapnu is tame. Mama. Taj vavik. G leon morchtata. Ananda se zaderzao. Kako g mogao znati. Lubavi moj. ... double quotes video sam sliku kod bake. Brekla g da imes njegov. Luken braj blistau g na ekranu. Poseljednya poruka prij 12 godina. Ana molente. Javise. Nij trabalo tako bidi. Sada nova peruka. Znam za. Marka. Dodi sutra ukafik shikanje. Dalazim sam. Ana g pogol dala spavasik sina. Njegov sign. Aprostimi. Luka ... Ali ni mogu riskaradi njega. U tezini noki. Hozela g pakaradi kofer. Ana g sivala Marco Verape. Dak g pri svitalost probijala cross proser. Sing g spavaus prigazenim daum. Dragici svag. Igrauno binosora. Samojos malo duso. Zapnula g. Spakozi pozjednu kakoliu ukofer. Kutijas fotografijama ostala. G nastolu. Ukafiku shi kanje. Luka g bacho pogld nasat. Tri sada zikanja.
Kanaberika se priblizila. Asterisk, gospodine. Gospoda koju geseja. Ostavila ji ovo za vas. Asterisk omotnika, ji sadarvavala. Klaju stanu u studentskom domu. I jednu rejez. Asterisk, aprosti. Stan ji bionetiknut. Kao de ji vigin stalo. Nazidu. Krina oznaka kalendara. 15. Okujka 2012. Dan ke ji ena otisla. IONDA ... Nevnik. Strana su bile vlan od godina. Asterisk danas sam saznala. Trudna sam. Ali Luka ji potpisao ugovor uzuriku. Ni mogu mu azeti budiknost. Vrata su se otvorilas scripum. Energy stahala na pragu. Blieda kao krupa. Asterisk trebausi otiki. Luka G DRPA odnevnik u DRHTAV im rukama. Asterisk Ubila si mi tag dana. Asada. Hachis li ubidi isfog sina? Marko G ezasao iza maiki. Sponjeno gledajuki muskarka koji plays. Marko G zurio u luku kao. U ogoldalo koj govori. Ana G stisnila sinova rame. Osikajui kako jaz se nakpi zabajiju vlastitu koku. Asterisk. Yesi li tu moj tada. Chakakov glass bio GT puppet zuma zoom. Lukanaj mogao desadi. Pogledao ji anu trzeki dapastenj koj naj dobio. Prostorija ji jos mirasala na njihov. Ana ji gurnula dnevnik, prama njemu. Asterisk. Prazitaj pozadjednju stranidu. Onig dana kitsio desao. Asterisk. Danas sam izgubila dijete. Krerin vek tri dana. Lukazov iz vikarsk alisto. Damu kazam? Da sam ubila nazu bibu? Asterisk onji pau na koljina. Pri put uzivo tu. Asterisk ena. Yasam dobio otkaz kid sam odbio project. Ratio sam se miesek dana kasnaish. Ali si nestoa. Marko ji doda kao lukinu ruku. Znači. Ja sam drugo dijete? Asterisk kuka geojednum zatrisla. Stara zinas bokan rakij stahala ji navradama. Asterisk davraga vukove. Dvenest godina kasnaish. Anina Majka. Kavaraka tajni. Prava krivika. Stara marta ji uderila kakum. O sto, taco desu seis zatral. Asterisk, tesiga naturala da odaberismo tib I carrier, sto si ochekivala? Energy gledala maiku kao, digi vidai priviput. Asterisk, sacrilasi njegov e posiv. Reclasi mi, digi nistavio zivit bismini. Marko ji iznanata pau na pod. Gorvido se vadajui zagro. Asterisk, Nemos. DSATI ... Luka ji proposno symptom ist bolesti. Koja ji ubila aninag oka. U bolikam liftu. Ena ji vristala. Asterisk, zastasimu to usanilla. Snazda ji genetsko. Marda ji plakala. Asterisk, Miss Lila Sam. Gajes se udati za farmasuda is. Susjedstva, on imanovka za lizenj. Daksu doktori vodili marka na hitni pregled. Luka ji zgrabio anu za ruk. Imam privatnu kliniku uzuriku. Oni su specializiri za ovu mutisaju jina. Ena ga ji gledala krasus. Ni mogu te aprostiti denest godina. Ni trazim aprostaj. Samo jednu zansu despasin svag sina. Asterisk Marko G lekao pod monitorima kod su njegov I mali. Persti pakivavali dozignuti. Asterisk tada zastomi boli kao dedu. Luka G progutao nedlu od straha. Ta istirizenika koju G aninotak izgovorio na samri. Kraz prozorbolnis. Muskarak u bijela mantilu Pronašao, G senju. Asterisk. Gospogo. Horvit.
Regime G za vazu smijenu uapatici. Asterisk ena se trgnula. Petar. Jen udvara koji nika nij privationi. Lukin zvikarski lajivnik zapnomu giuhodniku. Asterisk ovo nij obikna genetska bolest. Uzrukovana, ji izlagonjum toksinu. Viriatno ujitinjtu. Ana jis grozno pogoldala maiku. Tada G radio utfornici chemicalisia. A TC Marku devala ista devodu is banara pordfornis. Marta G palana kolgina. Vadajui se zasers. Nisam zna la ... Oh bos, nisam znala. Marco G is sob vitnuo. Ni dirite moyu baku. Asterisk pharmacy G avatio anu zaruku. Doc G Luka bio nas astanku es lajiknissima. Asterisk. Ako odez es jim uzvikarsku. Prijaviti u te. Za krau leakova. Ko kiana bernuti ojitetu? Asterisk Marco G spavao pod utchikajim jakisetativa. Daksu ena I Luka. Zaptali uhodniku. Tvoja Majka otkriva. Luka G stavio documente pred new. Asterisk otvoriovo. Asterisk is vestage o zagahenu pajemni voda. Is 2005. Asterisk. Ena. GDRHTLA doc G Sitala. Asterisk. Petrova Kamiska Tvornika. Onjiznala de Gibonorotrovan. Petar Giusvam Stanu Brisau Krises Noza. Naustolu. Dosia. Oaninim Oku. Radio G na Strazi Ozagohenu. Moro Sam ga Ujatkari. Jigov Telefon G Zatsonio. Gospodin Direktor. Vukovio G Naruccio. Testiv DNK za Jakaka u Ziriku. Asterisk u Bolnikong Parku. Luka G Potpisevao Documente. Svikarski Lajiknik ga G Glidao Sazalno. Asterisk Sigurni Saint. Predagit 51% vase kompanij za ovu experimentaliu terapiju. Asterisk. Predau bi dusu daga spasi. Jekik se probudio ustraho. Asterisk. Mama. Sanjao sam dedu. Reka me G. Datapijim samo flazeranu vodu. Asterisk Anna G ZGRAB. I LA telephone Napozov Luku. Keji ugladala asterisk Petrov automobile kako. Ulazi u bolniko. Vorikt. Asterisk Marco. G lekao pod metalim mazinov coach. G zuyala paput ogorzin oz. Luka G drakaun jegovu ruku. Cross deblu rukavikyu izolasishi komore. Asterisk. Hokli ovo bolcheti. Man J nigot forge dinosaur kid grise. Luka se nazmajao. Krijuki straw. Vekyo Nietzsche. Energy diarvala bakini ispasan biljek. Asterisk Pitarji. Znao zao trovan bunner. Forge otak G to akrio. Zato gaji ubio. Najizan telefon G zatsonio. Napoznati braj. Gospogo horvit. Vaz suprug G platio testiv DNK. Resultati su. Zanam Ljivi. Lijiknik G pokazao hologram DNK lance. Asterisk. Marco ima jedenstvenu mutasiju. Otkrin G na toxin. Ali samo ako terapija pon preach 14. Rowandana. Ena G pogoldala cross staklo usina. Imamo li devolino vremena. Ako danas. Poznimo 72 sada du resultata. Asterisk u zagrudu. Petar G brisau otisk s ananog stola u apetici. U torbi bazika es natbisum K3CN. I jednesmira carta za Buenos Aires. Resultati DNK testova blesi sali su na ekranu. Lijiknik G plagetio. Asterisk. Gospodin Vukovio. Marco naj sin. Energy udnula duboko. Asterisk naravno naju. Jegovo tek, G Petar. Asterisk flashback. Reknasoba u apetici. Petar G zakojikao vrata. Asterisk.
Ako kazes luki, reki u mudgasi ga varas se silim facultadon. Luca g gernuo documente prema ani. Asterisk znao sam. Sigillo virgin sam znao. Ali volem tog jakaka kals fog. Asterisk ispostavilo se. Asterisk Luca g plekao. Petrovu tfornaku dezatvori bunner. Nakon sto g otkriva zagayenji. Asterisk chekat g pu sv kras. Ventila siju. Uzio g lukin mobitel. I poslao poruku. Asterisk gospodin pitar. Zelam vas opoznati. Samo nest vojika. Dolazim u laboratorich.